Awwalu wajibin, tènèng lu-ghâlluna parkara, awwalu ma, tènèng lu-ghâlluna bhârâng, yajibu sè wajib. Ponapa ma 'alal mukallafi, nongko' è ngatasè orèng mukallaf, ay yu'mina billah, panèka kodhu iman pasèra èngghi mukallaf, billahi kalabân Allah Ta'ala. Wa ya'taqida, bân kodhu ayakinaghi pasèra mukallaf, fi qalbihi, è dâlem atèna mukallaf, i'tiqadan kalabân yakinan jaziman sè mastè, annallaha, dâ' saongghuna pasèra Allah Ta'ala, maujudun, panèka bâdâ. Wa annahu, bân saongghuna Allah, wahidun, panèka esa, kadhibi'. La syarika lah, tadâ' ponapa sakutu. Napa syarik? Ngambhulinè. Pola bhumè kaduwâ'ân, tadâ' kaduwâ'ân. Pola kakowadhân kaduwâ'ân, tadâ' kaduwâ'ân. Kabbhi la syarika lah, tadâ' sakutu. Tadâ' bhâreng, tadâ' kanca, bân kabbhi nèka sakutu kabbhi. Lahu, èkaandi' Allah. Wa annahu, bân saongghuna Allah, khaliqu kulli syai'in, panèka sè adhâddhiyâghi sabbhân-sabbhân sèttong. Wa annahu, bân saongghuna Allah subhanahu, muttasifun, panèka asèfat, bi kulli sifatil kamali, kalabân sabbhân-sabbhân bânnya'-bânnya' sèfat kasamporna'an. Munazzahun, sè èsoccèyaghi, an kulli sifatin naqsi, dâri sabbhân-sabbhân bânnya'-bânnya' sèfat kakorangan. Qala Allahu Ta'ala, adhâbu pasèra Allah Ta'ala, "Fa'lam, maka taowa bâ'ân, annahu, dâ' saongghuna kalakowan, la ilaha, panèka tadâ' sapa pangèran sè patot èsembhâ kalabân sanyatana, illallahu, angèng nyatana Allah." Bâdâ panèka maujud è dâlem sè sèmbhâ. Hadza ma la yajuzu lil mukallafi an yajhalahu. Dhinèng panèka kayakinan, ma panèka bhârâng, la yajuzu sè ta' ollè lil mukallafi, èkaandi' orèng mukallaf, an yajhalahu, ponapa kodhu ngabhudhunè pasèra ka'dhissa' mukallaf hu dâ' ka emma. Li'annahu, karna saongghuna ponapa hadza al-i'tiqadul ijmaliyyu, panèka kayakinan secara garis besar, al-mathlubu, sè èpènta ponapa i'tiqad, min kulli insanin, dâri sabbhân-sabbhân manossa. Dhâddhi nèka pon la, napa sè wajib dâ' ka kaulâ, dâ' sakabbhiyânna orèng mukallaf tentang ajunan Allah? Sèttong, iman dâ' ka bâdâna Allah. Iman jhâ' Allah nèka wahidun la syarikalah. Iman jhâ' Allah sè adhâddhiyâghi segala sesuatu. Iman jhâ' Allah asèfat kalabân kasampornaan, jauh dâri kakorangan. Nèka akidah ijmaliyah. Garis besarnya akidah neng è ka'dinto tentang ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè maksod, li'annahu, karna saongghuna hadzal i'tiqad, al-i'tiqadul ijmali al-matlub min kulli insan. Maka sampèyan membaca kitab kan mulai bâ'-lambâ' maca kitab Aqidatul Awam. Parkara sè wajib dâ' ka Allah, sèfat sè wajib Allah 20. Congo' sampèyan è dâlem kitab Al-I'tiqad Imam Ghazali, I'tiqad Imam Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ghânèka sè èwajibaghi dâ' ghuru panjhennengngan nèka sè sebbhut ghi' bhuru nèka. Kaulâ bân panjhennengngan maos congo' akidana orèng mukmin, kaghunna Imam Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ka'dinto kodhu yakin sè mantep ta' andi' kamangowan polè jhâ' Allah bâdâ, jhâ' Allah ka'dinto wahidun la syarikalah, jhâ' Allah pas bhuru nèka bâdâ tamba'an, Al-Malik, Al-Qadir, sifat-sifat kasebbhut. Jadi nèka garis besarna nèka cokop. Tapè nèka kodhu maknaè kalabân betul-betul cekka' dâlem atè, la syarikalah. Allah. Khaliqu kulli syai'. Allah. Muttasifun bi kulli sifatil kamal. Munazzahun an kulli sifatin naqsi. Wa la budda lil qiyami bihadzal wajibi min tahqiqil imani billahi ta'ala an tariqid dalili wal burhan. Wa la budda, bân mastè, bân wajib, bân kodhu. Lil qiyami, kaangghuy jâgâ, jumenneng. Bihadzal wajibi, kalabân panèka kawâjibhân. Min tahqiqil imani billah, dâri manyata iman, manyata bâdâna iman billah kalabân Allah Ta'ala, An tariqid dalil wal burhan, dhâri jhâlân ngangghuy dalil wal burhan bân tegghessa ngangghuy buktè dalil. Coma parlo kaènga'è, wajib untuk betul-betul bâ'na ngoca'aghi iman ka Allah, melaksanakan i'tiqad ghi' bhuru menggunakan dalil. La budda lil qiyam bihadzal wajib. Wajib untuk dikatakan melakukan kewajiban ini, min tahqiqil imani billah, yakni betul-betul ada keimanan ka Allah, an tariqid dalil, harus ada dalilnya. Nèka sè èkoca'aghi ta' ollè orèng naklèt dâ' orèng laèn. Dâ' remma maksodda lagi dijelassaghi. Idz la yajuzu, karena la yajuzu ta' ollè. Ayyakuna ponapa qad bada al-imanu ponapa iman bit taqlidi panèka kalabân anaklèt lil akharina è kandhi' bânnya'-bânnya' orèng laèn. Ta' ollè orèng nèka anaklèt dâ' orèng laèn è dâlem bab akidah. Dâ' remma sè èmaksodaghi ta' ollè anaklèt dâ' ka orèng laèn è dâlem bab akidah? Kan dâ' aslina aqwalul ulama dalam hal ka'dinto tsabit. Ollè naklèt napa bhunten? Napa ollè naklèt? Kemudian bi' ulama nèka diperas dâri sakabbhiyânna khilaf, congo' dâri dhâbu-dhâbuna para ulama, mereka mengambil kesimpulan sè ka'dinto. Sè ca'na ngoca'aghi ta' naklèt, definisi taklèdda nga' rèya. Sè ca'na ngoca'aghi ollè naklèt ka'dinto, maksodda nga' rèya. Akhèrra dhing èperras ka'dinto timbul satu kesimpulan nga' nèka. Dâ' remma sè èkoca' ta' ollè naklèt è dâlem bab akidah dâ' ka orèng laèn. Ta' ollè kèng noro' dâ' ka orèng laèn. At-taqlidu, dhinèng sè èkoca' taklid, huwa panèka dhinèng taklid, ittiba'u aqwalil akharin. Panèka anoro' bânnya'-bânnya' dhâbuna orèng laèn, min ghairi bayyinatin, dâri tanpa buktè, au dalilin, otabâ dalil pètodhu. Bihaitsu idza, nèka sè dhâddhi catatan. Bihaitsu idza taghayyarat aqwaluhum. Kalabân sakèrana nalèkana aobâ aqwaluhum, ponapa bânnya'-bânnya' oca'an akharin, syakkal muqallidu fi taqlidih. Maka mangmang pasèra orèng sè anaklèt fi taqlidihi, è dâlem taklèdna muqallid. Fayasiru, maka dhâddhi pasèra muqallid, mutahayyiran, panèka sè mangmang, syakkan, sè mangmang, la ya'rifu, ta' onèng pasèra ka'dissa' muqallid haqqan, dâ' ka sè bhendher, min batilin, dâri sè batil. Walidzalika, bân karna ka'dinto, kanat bâdâ ma'rifatullah, ponapa ngaonèngè Allah Ta'ala, wajibatan, panèka sè wajib, alal mukallafi, ing attasè orèng mukallaf, bima'rifatil adillatil kafiyah, kalabân ngaonèngè bânnya'-bânnya' dalil sè samporna. Li'anna taqlida, karna saongghuna ponapa anoro' dhâbuna orèng laèn tanpa dalil, khatirun, panèka bahaya, ala aqaidil muslimi, ing attasè bânnya'-bânnya' akidah orèng muslim, wa yuaddi, bân anekka'aghi ponapa taqlid, fil ghalibi, è dâlem kaprana, ila syakki war raibah, dâ' ka kamangmangan, war raibah, bân tegghessa kamangmangan. Maka kemudian bâdâ orèng sampè' sala paham. Mon dâ' iyâ neng è Madhurâ jâ kan la tadâ' ngangghuy dalil. La ro'-noro' kakabbhi. Mon è Madhurâ otabâ daerah-daerah Islam sè molaè ghi' kana' ka'dinto lahir dâlem kabâdâ'ân Islam, ulama sepakat mereka iman. Karena mereka bhendher tanoro' dâri pa'-eppa' bâlâmbâ', tapè nèka la yataza'za. Orèng ka'dinto imanna nèka lo' aghunjek walaupun bâdâ orèng kafir. Lo' aghunjek. Kaprana saka'dinto. Bâdâ èttong duwâ'. Maka ka'dinto èkoca'aghi bhendher mungkin taklid, mungkin sebagian dari mereka taklid, tapi ulama sepakat orèng-orèng sè molaè ghi' kana' terlahir akadhi ka'dinto nèka pagghun èkoca'aghi mukmin. Èkoca'aghi akidana bhendher. Karena mereka, maka menjadi patokan nèka èkaandi' orang-orang baru. Idza taghayyarat aqwaluhum, engko' kèng noro' rowa, sè maso' Islam kèng noro' rowa, noro' rowa umpama, naudzubillah, pa' rowa, pa' keluar dari Islam, ya wis burung kèya engko', atau pa' mangmang dhâddhi nèka naklid, nèka ta' ollè. Orang masuk ke Islam itu melalui observasi, melalui penelitian, melalui berpikir panjang. Congo' sakabbhiyânna orèng maso' Islam. Orèng keluar di Islam mastè karna kakanan, dhâ'ârân, otabâ karna keterkaitanna cintana abâ' dâ' ka orèng sè lopot. Dâ' ka orèng sè lopot. Nèka jelas. Nèka jelas è dâlem sè padâ. Allah, Allah, maka kaulâ panyo'on dâ' ka Allah, karna ka'dinto urusan salamet dhunnya akhèrat, mandhâr ta' sèr-ghingsèra dâri iman billah. Iman ka Allah bân sakabbhiyânna sè dâri ajunan Rasulullah, Nabi Muhammad, para nabi sè laèn. Alaiha nahya, alaiha namut, alaiha nab'atsu, inna insyaallah ta'ala minal amin, amin. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika ya mujibas. Wa hadzal kaunu, dâ' remma sè èkoca' dalil. Dâ' remma sè èkoca' dalil. Ta' bânnè ngala' dâri Qur'an. Wa hadzal kaunu, bân dhinèng panèka nyatana alam. Ghi ngala' dâri Qur'an nèka bânnè alarang. Bânnè bahwa dalil dâri Qur'an nèka sala, bhunten. Nèka sè èkoca' dalil sè cokop kaangghuy èkoca'aghi iman.